វីដេអូនេះខ្ញុំបង្ហាញអំពីវិធីសាស្ត្រក្នុងការផ្សព្វផ្សាយពាណិជ្ជកម្មនៅលើកម្មវិធី Google AdWords ដោយប្រើប្រាស់ថវិកាតិចតួចតែយើងត្រូវទស្សនាទាំងអស់គ្នាតែបងប្អូនណាដែលចាប់អារម្មណ៍ចង់ផ្សព្វផ្សាយពាណិជ្ជកម្មនៅលើ Google AdWords ងាយៗពេលនៅធ្វើ YouTube ចង់ឲ្យមានអ្នកមើលខ្លះៗផ្ដាំដំបូងគឺអាចប្រើ Google AdWords បានវាមិនជួយអីខ្លាំងទេប៉ុន្តែវាគ្រាន់តែធ្វើឲ្យមានអ្នកមើលតិចតួច ខ្ញុំ advice ថាកុំឲ្យប្រើលុយច្រើនពេកណាហើយចូលទៅដល់ process នៃការធ្វើចាំបងប្អូននឹងដឹងហើយបងប្អូន search Google how AdWords មក AdWords មាន S ហើយឬក៏ yads.google.com ក៏ចឹងដែរយើងចុចទៅលើ link ហ្នឹងមកណាគេបន្តមកយើងចុច sign in សម្រាប់ account ថ្មីវានឹងឲ្យយើងបំពេញ credit card ណាវានឹងឲ្យយើងបំពេញកាតវានឹងឲ្យយើងបំពេញទិន្នន័យដែលត្រូវការ payment ឲ្យវាណាដូច្នេះចូលមកក្នុងផ្ទាំង AdWords អញ្ចឹងយើងអាចចូលទៅមើល campaign របស់យើងអូខេ ចឹងនេះ campaign ខ្ញុំ run មួយថ្ងៃ 1 ដុល្លារ ណាតាមយោបល់ ខ្ញុំ បងប្អូនធ្វើ channel YouTube ថ្មី បងប្អូន run តែមួយថ្ងៃ 1 ដុល្លារ បានហើយ ឃើញ ថា កាលណា យើង ដាក់ លុយ កាន់តែ ច្រើន វា កាន់តែ ថ្លៃ ណា អញ្ចឹង មួយថ្ងៃ 1 ដុល្លារ គឺ វា អត់ សូវ ស៊ី លុយ យើង ច្រើន ទេ អា យើង ចូល មក យើង create new campaign មក ឬ ក៏ យើង ចូល advert ដំបូង ចេះ មក វា នឹង ចេញ អញ្ចឹង មក ហើយ ឬ ក៏ អត់ មាន អី ទេ វា ឲ្យ យើង create campaign ហ្មង បើ ចូល ដំបូង ដោយ សារ account នេះ ខ្ញុំ ប្រើ ហើយ ស្រាប់ ខ្ញុំ បាន insert bill link ទិន្នន័យ ក្នុង ការ payment ឲ្យ វា តាម visa card ហើយ ស្រាប់ ទិន្នន័យ វា មិន copy Facebook ទេ បងប្អូន បំពេញ តាម លក្ខខណ្ឌ របស់ វា ទៅ ហើយ ចូល មក វា ឲ្យ បង្កើត campaign ហើយ បងប្អូន មើល ការ បង្កើត campaign របស់ ខ្ញុំ ទៅ នឹង យល់ ថា តើ យើង ត្រូវ ធ្វើ មិន ខ្លះ ណា ចូល មក ជា ទូទៅ វា មាន ច្រើន នេះ sales សម្រាប់ អ្នក លក់ campaign advert នឹង យើង អាច លក់ avant ក៏ បាន ដែរ យើង អាច ដាក់ ឲ្យ គេ call ទូរស័ព្ទ ក៏ បាន លើ នឹង ក៏ បាន ដាក់ លេខ ទូរស័ព្ទ លើ នឹង យើង អាច try ទៅ Facebook page ក៏ បាន យើង អាច ធ្វើ website try ទៅ website របស់ យើង ក៏ បាន ឬ blog ក៏ បាន យើង អាច ធ្វើ video នៅ លើ YouTube ហើយ ទាញ ទៅ ក្នុង YouTube channel របស់ យើង ក៏ បាន ណា អញ្ចឹង យើង អាច try self មានន័យថាលក់ try lead គឺជាអ្នកដែលចង់ចូលរួមក្នុង campaign អីយើងមួយវាមិនខុសពីអ្នកទិញហ្មងទេប៉ុន្តែគ្រាន់តែថាគាត់អត់មកទិញទេគាត់គ្រាន់តែមកចូលរួមជាសមាជិកយើង sell ថ្លៃ lead ថ្លៃ traffic គឺអ្នកទស្សនាអ្នកមើលបើសិនជាយើងមាន video នៅលើ website ឬក៏មាន website យើងចង់នាំអ្នកទស្សនាទៅ website របស់យើង product and brand consideration ផលិតផលហើយនឹង brand ឲ្យគេពិចារណាទៅលើផលិតផលនិង brand របស់យើងអានេះមិនចំលក់ទេប៉ុន្តែគ្រាន់តែទៅឲ្យគេឃើញឲ្យគេបានដឹងណា brand awareness and reach នេះអានេះក៏អញ្ចឹងដែរយើងចង់ផ្សាយ brand របស់យើងទៅកាន់គេ product and brand consideration នឹងឲ្យគាត់ពិចារណាថាគួរតែទិញឬអត់អានេះប៉ុន្តែបើអានេះ sell ហ្មងគេឲ្យ sell ឲ្យយើងតែម្ដង app promotion នេះសម្រាប់ application នៅលើទូរស័ព្ទ local store visit or promotion នេះសម្រាប់អ្នកដែលមាន store អ្នកដែលមានហាងចង់ឲ្យគេទៅទិញដល់ហាងមានអានឹងទៀតប៉ុន្តែវា work ទេសម្រាប់នៅយើងដោយសារតែ technology នៅខ្មែរយើងវាសម្រាប់តែអ្នកនៅក្រុងមួយចំនួនតូចហើយដែលប្រើនឹងហើយសំបីតែមិត្តភ័ក្ដិខ្ញុំឲ្យសួរថាចេះប្រើ Google Map អត់ក៏គាត់អត់ចេះដែរអញ្ចឹងអញ្ចឹងកម្រិតនៃការប្រើខុសផ្លែពីគ្នាអញ្ចឹងខ្ញុំយកអាចុងក្រោយនេះគឺការបង្កើតដល់ខ្លួនឯងដោយមិនបាច់ចាំប្រើអាទាំងអស់នេះណាអញ្ចឹងបងប្អូនអាចប្រើទាំងអស់នេះក៏បានប៉ុន្តែខ្ញុំអត់ចង់ប្រើខ្ញុំប្រើអាបង្កើតដល់ខ្លួនឯងបន្ទាប់មកនេះវាមានអញ្ចឹងដែរនេះយើងចង់ផ្សាយពាណិជ្ជកម្មទៅលើអី search ពេលដែលអ្នក search Google ធម្មតានៅខ្មែរយើងកម្រមានអ្នក search តិចទេហើយមិនមែនជា target market ផងមិនដឹងហើយតម្រូវ product មួយឬផលិតផលមួយវាអត់នេះអញ្ចឹងយើងចូលទៅ video ដោយសារតែយើងចង់ផ្សាយ video ណាយើងធ្វើ video នៅលើ YouTube យើងចង់ឲ្យមានអ្នកមើលយើងចង់រកអ្នកមើល video នឹងខ្លះ custom video campaign យើងយកទី1នឹងមក shopping អីយើងអត់ទេ non skippable ad នេះទាំងអស់នេះ outstream ad អញ្ចឹងខ្ញុំយកឲ្យលើ continue បន្ទាប់មកយើងដាក់ឈ្មោះ campaign របស់យើងមកខ្ញុំដាក់ថា cam 01យើងមកណាឬបងប្អូនលក់អវ៉ាន់អីឬក៏ video អីយើងដាក់ campaign យើងមកហើយដាក់ឈ្មោះ video របស់យើងមកខ្ញុំ copy អាឈ្មោះ campaign នឹងយកទៅដាក់នៅក្រោមហ្មងព្រោះយើងត្រូវបំពេញនៅខាងក្រោមនេះ ad group name នេះខ្ញុំដាក់ដូចគ្នាអញ្ចឹងមកហើយនៅពាណិជ្ជកម្មមួយទៀតប៉ុន្តែពាណិជ្ជកម្មវាអត់ទាន់ចេញទេ bid strategy វាឲ្យយើង bid ក្នុង CPM CPV cost per view ឬ CPM ណា target CPM CPM ហ្នឹងគឺ cost per thousand impression យើងចង់ bid យ៉ាងម៉េចបងប្អូនអាច bid ជា CPM ក៏បាន CPM យើងឲ្យតម្លៃវាអមថា1000 view យើងឲ្យវាប៉ុន្មាន1000 impression 1000 ដងឃើញពាណិជ្ជកម្មយើងឲ្យគេប៉ុន្មានឧបមាថា 0.10 ឬ 0.20 ពីមុនភាគច្រើនខ្ញុំយក cost per view មក view ខ្ញុំឲ្យ1 sen អញ្ចឹងណាឥឡូវយើងយក cost per view យើងយក cost per 1000 impression ក៏បានដែរគ្រាន់តែយើងត្រូវពិនិត្យមើលទៅលើពាណិជ្ជកម្មរបស់យើងវាមានសក្តានុពលភាពប៉ុណ្ណាបើ cost per view យើងដឹងថាបាន view ហើយគេដឹងថាកាត់លុយយើងពេល view អញ្ចឹងណា cost per 1000 impression គឺ 1000 impression យើងចង់បង់លុយគេប៉ុន្មានអញ្ចឹងខ្ញុំយក cost per view ខ្ញុំយក daily ខ្ញុំដាក់មួយថ្ងៃមួយរៀលបានហើយអូខេខ្ញុំដាក់ daily ខ្ញុំប្រើបាត់ចិត្តតែ1ដុល្លារទេខ្ញុំចង់ឲ្យវាបញ្ចប់ថ្ងៃណាក៏បានដែរហើយយើង select end date មកថាថ្ងៃនេះថ្ងៃ2 1 2 3 4 5 5ថ្ងៃអីចឹងទៅមួយថ្ងៃ1ដុល្លារហើយ channel ថ្មីៗបើចង់ផ្សាយអញ្ចឹងក៏បានវាគ្រាន់ជួយយើងតិចតួចបើតាមសង្កេតទៅវាមិន
chui ấy khăng ấy còn là chui lược tật chật dương ở dương khơi nó cũng miêu view nên là video và dương khá chẳng bây giờ dương phong video đó còn miền này mà mơ tranh pin năng khá khá đại vấn đề với màn chờ này phải cái đi thì sao mai phải dương cứ bị ở miền tây và xưng chỉ dương bậc ca custom audience việt đại thì sao mai ở phần ta hỏi việt độ tranh bình nhôm xả là bò mơ chẳng khi mới điên việt ở miền không ai gọi miền này nữa anh nói là chưa mua là hết đại nẹt thơ youtube xây bị sao mai việt ở abru nữa tại sao tại dashboard phải việt việt ở support thì sao mai đây hỏi lưới tranh pin năng từ lưới tranh pin website thì chỉ cam năng từ á chẳng vậy chẳng là bằng phồn lưới tranh pin website thì chỉ cam từ lưới viên mềm tranh pin phải em xem máu để google là cứ kịp sai pin lơ năng từ dương họ lưới cứ đợi xa tại website lơ google adword năng ấy nhẹ thơ youtube tại vô đằng chẳng hai cái này tôi sẽ hai thò được gọi video chỉ bị sạc máy vì ở support chúng mới dashboard vì that's why vì ở approve ở monetize được gọi viên monetize hết trên sinh nhà phò lường bấm chân thế youtube bật tại mà đòn đấy chỉ đường hẹn mùi nát ok dương select vô bật tay cam buổi chiều dương ai đặt location same time bàn nơi chơi lưới intern này cái này nè tại dương ở đây dương vô tại Campuchia top mao inventory thai dương vô standard tới cùng ở vì realtor na này nhẹ nhảy nè dương vô standard exclude dương trong độ tranh nhiều bộ phê na ấy bộ phê na anh đang có dương mạch ba bò đấy của nó bị hiển thông anh nhẹ nhảy thì cái này add group name dương đã máu đặt đôi kia của bạn đấy rồi dương đã add group tới cái này nhưng đã ADG mà Ad Group 1 chẳng màu Demography nít cứ chỉ ở dụng để dương thơ chơi rơi giờ bao nhiêu dương tập hộp hộp tế dương đỏ xây xây trên mà nó hay bao nhiêu dương tượng ốc của tượng ốc tờ hình trong tròn dụng nhiều tượng ốc của ấy chia view video nhưng thật cái tập keyword tức bà này nè audience mẹ audience dương ai select ban ta mà dạ này bảo vệ bàn quan thật YouTube view Media Entertainment SEO and SIM Service and SIM App Marketing Online nhé. Chẳng nhóm có ở trong phở audience phần này phần này này nhóm trong phở keyword mình keyword viết thật kết chiến ông mà thật keyword bảo nhóm cứ make money YouTube nè make money on Facebook make money online video này để bẹp con cho môi nâng make money online make money on Facebook make money on YouTube video đừng chanh máu rồi nha search engine optimization the keyword để relevant cho môi nên dương cứ dương ai đạm mà bán á impression này chớm với 2 billion dương cho Campuchia đi Campuchia 4 điên này nha chắc nhìn thấy chắc sẵn kết mơ cũng như là tớ và tớ ăn rãi chết á chúng nhung phở keyword vật phần nơi bên tây Campuchia chúng ai ban impression cho nôn phần đi bây giờ campaign budget impression bạn đây thà tổng hôm nay ca khơi bên đây chỉ cam phở dơ nó cứ buôn liền vậy sai sập tới á chẳng bị ai miên tổng hôm phần nắng tới chưa nè sập máy á topic anh ấy dương ai đã topic ban topic ấy kì bởi dương dương trong thằng kẻ tư nẹ đài nó khăn ông nâng tay mà đòn đời lại nhung play keyword nhung mặt trong phở topic ấy đời sao thì keyword nâng via chẳng ổn tới trong trong video đã hơi placement dương trong đã tư lơ ná dương trong đã tư YouTube channel dương trong đã tư lơ video dương ai specific ban tiết cái này đi ná ông bà mà tha video nào là bây dương trong đã tư channel nào là bây dương park như ở channel nâng mặt ông bà mà tha channel ná muối đây là bây channel không ai dương ná dương bày ông bà tha không ai fairy tale dương select your view count tại mà đó nhưng mơ cho nó là bay và sân chỉ nhẹ cho miếng nhưng thật cái tên lệ cho miếng và nhẹ lụa ấy nhưng thật cái tên lập là tập hóa nông nhẹ lụa lán thằng cái tư lơ video làn để cái mơ trần hay nhẹ đài thơ YouTube tờ lơ ấy kì mà thằng nhẹ thơ YouTube tờ lơ SEO rồi gọi tờ lơ make money on YouTube nhưng thằng cái tư nhẹ đài đi thằng tới channel bao nhẹ nâng bằng tới make money on YouTube quay chẳng máu và tọa máu không ai ok và tọa máu dừng vô view count chính là count trên ai nè này nè không ai video này thử mới cái chớn vẫn là mà nè mà chân nào mấy miên video chớn miên channel chớn phần dừng mới channel long phong channel long miên monetize ọt bảo ọt miên monetize thế dừng sai tới của ọt tới đây chắc á chọn gì chắc á chắc dừng mới miên channel chớn để gì ông pi được biết rộng lôi cho mối đường YouTube ông bà má thay nhưng vô channel nào mối mau chắc nhưng mà đăng tha chi channel bỏ nền nái nè hay nhưng copy tới channel cọt máu nhưng chọn là thay cái tờ lời channel bỏ cọt nữa chân dương do mà đạm mất đi chân viên đầu tiên channel nó mà ở dưới này nhẹ mơ tưởng off này channel bà quạt bà sân channel bà quạt miền monetize nhẹ mơ tưởng off nơi không channel bà quạt nâng nó p để mơ video nó không channel nâng cứ ai khơi mình chỉ cảm dương chúng nó cứ thoáng lại nâng này chân bà sân thì bong pol na trong thằng cái tờ lơ ấy mũi tui bong pol có ai thua tờ ba này đào xa thằng cái tờ lơ channel same same vận tải bà sân na chỉ bong pol thằng cái tờ tui khăng việc bảo bạc sai tờ áo ấy phù bật tay cam chứ tui tờ mũi nó mới phìp thiệp chủ mũi bật tay kê hay nó bị lộ đại miền phải chơi chun giang chờn đối với này hỏi cả na dương thằng cái tui vô tờ maintenance thử việc
sai ở trên mà hay tụm đập sai ở dương là dù chẳng hết na hay video bây giờ chọn thằng cái tới chọn video mới na tiếp dương phát dù ở video nó cái này đi mà select vô màu hay dương ai select ban tròn website cái đời nè anh ấy bản thân gì dương chọn thằng cái tới tại channel là YouTube cốt tại mà đó bà sân na bọn bọn thơ video ông pi drawing ông pi Google nu bọn bọn thằng cái tới video được có channel đấy sẽ là bạn Google nu nó ở ban tròn cái này nè nhưng ở trong thằng cái tới nhưng trong từ từng ở đây xa tại nhưng đặt keyword đi tại mà đó nè chắc bọn bọn ai đặt keyword chẳng hay bọn bọn ai select vô placement cái này channel tiền chứ nhưng mà đã nhưng mà ở việt thơ bidding cost per view nhưng mà ở zone chơi zone mùi tiếp bom pot cứ zone chơi zone mùi đó hay chạy mà đong tiền đẹp bom pot đó này bom pot bảo sân chụp sai nó lên Google AdWords đồng bay hầu view thế mình lụp là tập hoa mình make money chơi thế bom pot khoản để đạt màn đô la được bạn này bom pot đã chơi trên nắng viên đang xin lui cạn để chơi hỏi ở sở ban view về chẳng gì chắc na cứ việc bịt là ưng một việc bịt ở dương lang lõ có vấn tai còn là tha nhưng khăn lui chờ đó mùi còn buồn còn phèm mình chẳng tới chẳng à, cái này cứ critical cost per view nhưng mà ở zone chơi zone mùi chẳng nè view video nhung mùi nhung ao ta mà xê nè nè hay dương đại khổm năng ban ở đại ban này ok nhé vì ao thầm sôn chạy sôn mùi chẳng thế ní cứ chỉ video để dương chọn phần một ôp mà tha nhôm chọn phần một video bao nhôm này video này ôp mà tha video nắng á free filter ní cứ gain million view ní cả ta tưởng bay để thưa ao million view rộp liền ní nhưng dương chạy share máu hay dương chạy copy url này mà nè tọt máu dương chơi từ cả lại create your video ad nắng pass dù ở lưng từ lơ vía chân viên đang chạm ao auto bật tích tập để viên chạm chân vì ao dương chơi được pì skippable in stream ad được có video discovery skippable in stream ad ban đây thả về để quạt cặp bông để mơ video nào mới được hiệp đang mơ video nào mới chọn mơ tới cứ vi tranh bên trực cảm dương vi tranh video dương tập xài ở kia sân vi tranh bảo dương hói vì ao lột nhật ti bay pì mua ở dương chọn skip á lại nâng á nâng ngay lại nâng cứ skippable in stream ad chương bài dân do tức là vi tranh bài này để vi đã xem poly dân mới thôi nhé video discovery ad cứ vi ở tranh tới cái lại nâng thế cứ vi tranh nơi lơ p để cái search nơi lơ youtube nơi p để cái mơ video ấy mỗi vi tranh tới khang khổm được khang chuyện đại nè vi tranh bài như thế nè đối với này pi được biết nâng bằng poly ai chơi được mùi nào các bạn này à khang lơ website ở ban sủa chiềng đời xa đây mình mơ video chờ à khang khổm đi vi thời cà phê youtube đang bay sai ở dưới phủ ấy vi ở sân miền nè từ chọn click làm bay mà mơ cho nó dương bàn này vi ở sân bố á đời xa phải thấy dương tu chứ làm bay lướt dùng nhựa khang lơ bà đòi à khang khổm có nhóm drop per đây bên đây nhóm per từ ban từ international lắm lươn đời xa đây mình mà nơi chờ hay nhóm ao cost per view nâng sôn chạy sôn mùi được nỉa tay này nhóm sai mau campuchia cứ sai ở trong chảnh phủ ấy vì mà được tích bay mơ hay chọn mà mơ bảo dương nó bị tích ok chương final URL display URL dương chương ao p để quạt mơ video nâng p chạm vào đó chọn từ URL nè chọn từ page mùi nè Obama Facebook page dương pass Facebook page dương lên nâng màu thôi pack hàng khổng này display nâng mà đi ra bằng hai từ lớn nhỉ chương nhôm chọn page màu can YouTube channel và nhóm chương nhôm copy YouTube channel URL cho máu nó dùng một page nâng màu pass tới cứ via nâng tránh YouTube channel và dương chẳng hay nó p để kế mơ mơ hai cái chạm vào đó cái chọn tới chỗ lên không YouTube channel này hai display channel nó đại đôi kia và đại này YouTube đại này Facebook với order pro way bởi vì call destination khóc nghĩa đối với trick user ai tới cả lại em xin chẳng nhé yeah. Và bóng phố chẳng đặt từ fanpage đồng bề cái tin nhiều ván đặt URL page Facebook phải dương màu facebook.com/ ấy chẳng suku hông ấy chẳng màu dot official ấy chẳng màu hay call to action mà nên ta chẳng ai quạt click thơ sẽ cảm phiếp đọc bây thực căn URL thì ở thế và chẳng dương select màu về để dương select viên thì chẳng nhìn đi call to action này ông mà ta call to action thì chúng đã here watch more điều vị tranh cái này watch more here nè chắc nhìn lại chẳng hay bà sân chỉ dương và pin thao watch more hàng lơ của bạn này bên đây vị tranh nhận đó điều vị tranh đã chắc nè watch more visit us here nhìn lại chẳng vinh của bạn này nè nhìn lại visit us here rồi có watch more này ok nhìn lại chẳng tới đồng bây ở miền bút tông trên khăn khổm ok khăn khổm thì dương ai upload rụp phiếp làm bây chân đồ ai rụp phiếp này có bán anh ấy bị auto generate vì xăm này là YouTube và dương màu anh ấy tẹp bọn cho mùi nâng skippable ad dương tới video discovery ad cái lô bóng phổ nó trẻ này video discovery ad vì ai dương select xăm này này select auto anh ấy chắc dương một pinh màu anh ấy cứ chia phía xa marketing và dương á watch this useful video thì nó chương nhưng chưa thật đại about make money on YouTube and online marketing chân tới công phở pizza đài rồi nè bị chơn watch this useful video anh ấy dùng đạn này rồi có dùng đạn come I make money rồi có bóng phố được xây come I các bạn này lại đi nhé vừa bởi dương từ thật cái từ come I á discovery cứ bị tranh bạc nè bị tranh trẻ
chắc việc cầm đó mình lại chọn bao sân thì ăn ra chết miền nhiều chờn thứ vì ai mình lại chọn chờn phần tái bao sân là chỉ nơi bờ tây Campuchia bờ dương dương bịt sơn chọn sơn mùi đai hay dương đạn tới cứ việc bảo bạn sai tại ao áp ru hao bảo bạn sai tại ao đai bắt sao mình lại xẹp vậy chắc thị chớn nhẹ lụp là được được còn nhẹ để trong ban vũ cứ dò khẳng lờ chẳng hết nè à khâu thủ ác sân đội tranh của bán đại của bạn này sẽ dương nhỉ ok và tọa máu ed mũi nè đây hiện đại chung hóa hiện đại của bạn đấy hiện đại chớn nó có mấy stu này chả chắc đi clay clay bản năng khơi nhờ không ai dương lụp là được phong mà chỉ nuốt sai nữa lờ Google Ads vẫn đang đài một bộ đại sản là bóng tức nè dương time tức dương chơi create campaign về bị chọn nâng này anh ấy bạn ấy thắc campaign nhưng bạn bắt cả hai hai chỉ tu tới việc take hai chi một ngày trong ca ập đồ campaign nào dương để ăn lương đối Facebook về chứ nè chương dương chọn từ một campaign dương đi campaign bảo dương miễn phí của bóng đài rằng nực kia nít bộ này khơi nhé này chương dương chọn một campaign dương chọn lơ viên máu campaign mua mà dương bắt cả này chương dương này cái đại enable là eligible còn tại vì thời ca ập đồ sân nó về để dương chọn từ này all campaign này anh ấy dùng cho tới đó ad group này chỉ report lại việc lại ở dùng mơ anh ấy campaign chứ người nơi để dùng chọn mơ thả approve được mình approve dùng chọn Google ad này máu đồng bây mơ thả ta campaign như approve hay nói dùng chọn lựa all campaign này này chọn lựa nắng mất nè chọn máu vì ai chân nhà đưa ai xem xem bằng phone này refresh vì cho lắng tới vì chân nhảy chứ người này bằng phone select lựa cái campaign này ở khá sơ với nâng á bà thân nâng cái này xếp như vậy mà đi campaign này dưới cửa bông tờ răn đã một ngày đã mỉ rồi mặt đồ lại nè sau tập video hay impression vì ai bằng này vì dù bàn bằng này nè chân việc cất xôn trội xôn mùi cái này dưới đã chớn vì xì lùi chớn chân bóng bóng trong đơn thả bưu được ớt nhưng cho tôi lơ campaign năng máu anh ấy dưới bà cao mấy nhiệm campaign mùi nè nhưng cho tôi lơ viên máu status vì đã eligible bà này thả vì ai sai thật bàn bà sân chỉ vì ớt approve vì nâng chênh cái này nâng ạ disapprove nâng cái này nâng á cho lơ đi mà đoàn tiết vì chênh ad group chân vì nâng chênh status nâng cái này nâng ở dưỡng thả disapprove được approve bà sân vì đã eligible chân vì ớt ấy vì tờ ấy thamay chân vì toàn cho mơ ấy bần tay dưỡng thở chạm vì dù tí tới xung dưỡng cho mơ thả bà sân chỉ vì ní vì đã thả approve ấy chương này status limit by budget dương đã budget tích vì out time budget phần đây dương ở thời ca tam vía đây vụ ấy vì dương tam vía nó off lui chờn status eligible chờ này có phong tập sai ấy ok tập phần nắng nào bông bốn ok sự mẹ bông bốn này chỉ tham ở đó trong sắc xa mình thám thì trong liên số đồng pi ca đọc lại trong nội trong môi YouTube bông bốn này cho luôn vẹn bàn ai vẹn này cứ chờ sự mẹ nhận đại mấy để tụ vốn miền vẹn nặng cú hay sao chụp được bông bốn này từ nẹt nó tam giờ phải su của hồng bán được có tam để tụ sắp hàng còn để sạc cái đây dương là ra bom miền lũng ở đó này đó nè ok chào mẹ ca tạm làm video này.